Черкесск начважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио аздзыргӏвчва. Агӏамта агӏаншараква «Ауагӏа» радиопрограмма швгӏаздзыргӏвы. Йбергьльу ашвхӏаусыгӏваквала гӏвысквша йакӏвдымыршаз абаза уагӏахъа хӏкультура мшы Черкесск къала Дзыгӏвбжьа йачӏва акультури тшпсчари рпарк апны йатаркӏвах ауагӏа азнаддатӏ. Азпшра ауыраква йгӏарылсыз ауагӏа апшдзара, агвыргъьара йаззышуа рнашхква щтӏыхта йгӏадгылуан араъа. Йатаркӏвах йшабабуш, адгалагӏвчва шӏыцраквакӏ, джьащахъвараквакӏ шрыздрыхӏазырыз хъазцӏауа йгӏадгылыз ауагӏа ргвыгъараква гӏазырцӏабыргуаш щардан. Араъа ауагӏахъа пшцӏа адгалан, ахъвмарраква акӏвшун. Агвыргъьахъв йгӏадгылыз дасузлакӏгьи алахӏвара пшдзаквала дырчвхун, агвыргъьара днанауахвуан. Ставропольла йгӏайыз асасчва дрылан Къвырча Владимиргьи. Экзеков Муса йайхъвыцтӏ йчпауа, Высший совет возглавляться йчпауа, ВАК. Ауи швабыжта, швабыжта йгӏальаматпӏ ари апш мшы. Абызшва флаг хӏабабауа, хӏабалъытауа. Ари агвыргъьахъв пшдза йаднакӏылыз ауагӏа рыквщтӏыхра дуун. Йауа ухӏварыквын, ауи хӏреспублика йбзазауа абазаква йырхъазымкӏва сасчва щардагьи гӏадгылтӏ. Ауи апшта хӏгвыргъьара хӏацагӏвыршарныс Апсны штала йгӏатыцӏын хӏайщчва апсуаква рделегация ду хӏызгӏайтӏ. Арда Ашуба йапхъахауата дгӏалалитӏ ари йапшу хӏхъвмарраква. Сара рапхьадза акӏвны абра Къарачай-Черкесск ймгӏвапысуа абиракъ амш салахвупӏ, сгвыргъьатӏ. Йцӏабыргны агвра згитӏ хӏара апсуа-абаза жвлара аджвыкӏны хӏшыкъву, культурала, лахьынцӏала, къазщала йахьакӏвзаалакӏгьи аджвны хӏшыкъву, йеицщтӏахӏхуа хӏхӏвынткарра аджвны йшищтӏахӏхуа. Йрачвахатӏ абас йапш зкьышквсала абри амш, йрачвахатӏ хӏайдгылара. Нагдзара амазатӏ хьыпшымра йхӏаму хӏбиракъ, ари нахысгьи абас йапш хӏайцгвыргъьауа йазгвахӏта Анчва йкъайцӏалатӏ. Абаза уагӏахъа хӏкультура мшы йапшым агӏарбараквала йрыпшдзан. Джьащахъвара ду азрыман араъа йгӏадгылыз апшыгӏвчва асурат агӏарбараква. Йбергьыльу асуратыгӏвгӏвчва Хъиблях Зоя, Угуз Виталий рынхараква рнадзара хӏагӏата, йапшым ахъвыцраква узгӏадыршӏыхауата дуней дукӏ, дуней пшдзакӏ уырыларгун. Гвымкыт йау асуратыгӏвгӏвчва Угуз Рафаэль йынхараква джьащахъвара ду азрымата, суратгӏвра заргвану щардагӏвы хънахуан, йдырхъвыхуан. Суратгӏвра ауи апш щарда мцӏуата йалалыз, ауи тшпсчарата йыззалуа Рафаэль зцри сугӏала дзыргвыргъьара зтахъу щардагӏвы тшгӏайзынадырхитӏ сурат рзигӏвырныс. Ауи йшвыгаква йгӏалырчвуа асурат йапшым ахъвыцраква узгӏадыршӏыхитӏ. Йахьчӏва йгӏазгтӏ ара апны, ара праздник ахъаз ауагӏа йшырбуш, йшырдыруаш, абазагьи йшхӏылу ауи апш. Йара агӏамтаква рахӏа ухъызкӏуа йауа сурат анугӏва? Йгьацапшым, йаъапӏ апхын йшнышвуару агъны йызгӏвырныс ауаса сгвы йтапӏ, или агъны амара, апхара йызгӏвырныс. Сурат гӏвра, Рафик, унашх рахӏа уылахь анахвому, унашх анбзиу аъума уанбалагауа? Рахӏа йбаргвдзу ара уынгӏва, зымгӏва рацкӏыс йбаргву сурат. Агӏвычӏвгӏвыс йлахъвы закӏы йакӏвымта йугӏврыквын, агӏвычӏвгӏвыс датшахитӏта, щта угвы настроение уымазлара атахъыпӏ, ауаса йгӏауахвта ушӏата зынламкӏва йызгӏвыпӏ хӏва ауаса йгьаъам суратква. Йхӏвара атахъыпӏ ари атшын хӏабаза рызкъква гӏарбаз ауагӏа шщардаз. Хӏабаза кытквала йгӏаныршуа апхӏвысква рсовет йалакву йырмацӏаута агвыргъьахъв йгӏадыргылыз ачашв, ажьыргӏви амамырси, акъвыд дзырдза, прунчӏ хъагӏа, къальтама, хӏатыкъ, бахсыма, ахӏальауа хъылпа рмацӏауыща амадзаква ззырдырра зтахъыз йрызцӏгӏуз асасчва гьмачӏгӏвмызтӏ. Абазаква хӏпны йгӏалукӏгӏушта йаъу ауи акӏвпӏ, йапхъахьауата мамырса, жьыргӏва, уадыргӏвана къвыд-жьычӏ, чӏвыжь дзырдза, баста дзырдза. Сасыкӏ дузгӏайырквын, йапхъахауата йпахь йуыргылуашта уангӏагвжважвара асхъан ашыджь чамыква чпата, ауыла днаудаста уазпшы йауаштӏ датша фачӏвыкӏ пхьанцӏыкӏ йара хъымлащыуа дшымчӏвуш апшта. Хӏальуа хъылпа анырчпауа асхъан гвыргъьахъвыкӏ аныъу акӏвпӏ. Абаза хӏвспаква ргӏарбара, ауагӏа рнапӏлачпараква, хӏфашаква, турых ду зму абаракъква угвы йаладырхӏвун, алапш пшдзата йгӏащтӏнахуан, турых байа зму хӏшуагӏахъу гӏадырцӏабыргуан. Уажвчӏва зымгӏвагьи сыншвайхӏвахӏвуан стахъыпӏ хӏабаза ныпа амшла. Ари хӏазкӏызгьи Аллахӏ дырзыразхатӏ хӏва схӏварныс стахъыпӏ, хӏорганизаторква Уашарагьи Эгьзакь Мусагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Йапхъапхъахауата шӏы схӏварныс йстахъу хӏабаза уагӏахъа рыхъаз акӏвпӏ ауи ззынарху, абазаква йанакӏвызлакӏгьи хӏацӏагылата, йанакӏвызлакӏгьи абарса азкӏкӏра амшква рпны хӏацыта. Ауи акӏвымкӏвагьи йсхӏварныс йстахъу ари акӏвпӏ: са абазаква йхӏшылахӏаратахъу, йшылахӏырхӏаратахъу, хӏыбызшва хӏшрыдзра шатахъым, ауи шабгу рацкӏыс рыцӏа йхъадапӏ, хӏцӏасква, хӏыбызшва рыдзра гьатахъым. Агваран йгӏаталта захӏхӏвыща пшдзала агвыргъьахъв зрыпшдзуз ашӏаква гӏаншара дукӏ, абазаква хӏыхъазла магӏны ду зму амш йшалахъу хъардуракӏ шгӏарыланацӏауа рылубгӏун. Йбергьыльу акъвабызчва Апса Диана лкъвабыз абжьы агьагьара гӏаднархӏвачвгӏун. Ари агвыргъьахъв йасасын Харазия Вадим дзахӏбаз Апсны аделегация, Россия анаукаква ракадемия антропологии этнографии рмузей аунашвачпагӏв, РАН аакадемик Андрей Головнев. Апсны, Трыкв, Ставрополь край йгӏатыцӏыз Адуней абаза-апсуа конгресс йхӏаракӏу асовет йалакву. ВААК йхӏаракӏу асовет апредседатель Эгьзакь Муса йгӏайззаз зымгӏвагьи тшырзынайырхауата йхӏватӏ. Лапынха бзи, сахӏчваква, сахӏчваква. Ари апшдзара хӏаднакӏылитӏ йахьчӏва сквшыкӏ, амгӏва хӏыквлата йахьчӏва хӏаднакӏылтӏ, хӏкультура, хӏхабза, йгӏацӏанакӏуа хӏыбызшва шӏыц-шӏыц хӏатапшхырныс, шӏыц-шӏыц хӏаталалхырныс, ахв йаму рыцӏагьи щтӏыхӏхырныс. Ауи апш хъвыцра ду сымапӏ йгьи йазхъасцӏитӏ дасузлагьи йпны йгвы гӏацхӏахта, зымгӏвадзугьи хӏаднакӏылта, хӏнапӏква баркӏыта, гвылагьи псылагьи ажвапхьадза йхӏыму йхӏзыхчауата, ахдзыра, акъару йалу рыцӏагьи хӏрыбагъьауата, хӏынасып ахьагӏва хӏтагылата ауи апш мгӏва райша, мгӏва пшдза хӏымгӏвайсырныс. Йыжвдырныс йстахъыпӏ, шваргьи йыжвдыритӏ, ауаса багъьата хӏнапӏы йгӏанадзазгьи гьхӏзгӏадзакӏуам, ауи хӏчпарныс ацӏыхъва хӏтагылапӏ, йгьи йхъасцӏитӏ ауи йшхӏзынардзуш. Хӏхабза, хӏыпшдзараква, хӏсабиква рынасып хӏтахъызтын, агӏвычӏвгӏвыс ахабзи акультури, абызшва, ажва цӏола ахдзыра йацӏу аъара закӏгьи дгьарыпшдзум, закӏгьи ауагӏа ркъару гьгӏайнатуам. Ауи акӏвпӏта, йхӏтахъыпӏ гьаума хӏсабиква рынасып духырныс, хӏанчви хӏабачви йхӏзырхчаз хӏхабзаква, хӏыбызшва, хӏкультура асабиква йрылахӏшвырцӏа. Агӏащарагьи гӏаныгӏажьпта йахьчӏва хӏапхъахькӏьала ауи апш хьагӏва пшдза, хьагӏва лашара хӏтагылпӏ. Абаза уагӏа хӏкультура мшы йазынархаз агвыргъьахъв йалан Къарча-Черкес Республика ауагӏахъа уысквала, коммуникацияквала йгьи печатьла аминистр Къвмыкъв Альберт, ареспублика культурала аминистр Агырба Зураб. Ауат абаза уагӏахъа йгьи Къарча-Черкес ауагӏахъаква зымгӏвагьи ари агвыргъьахъвла йрайхӏвахӏвтӏ. Алашара адкӏылари ауи аунашвачпагӏв Эгьзакь Муси аразыра ажваква рзынадырхатӏ. РАН аакадемик Андрей Головнев агвыргъьара апны ацзакӏыра магӏын ду шаму гӏайхӏватӏ. Кунсткамера — это учреждение, которое хранит ценности этничности. Этничность — это когда народ вместе, это когда народ защищает себя, это когда он счастлив. Вот здесь на празднике я вижу радость от единения. Это так важно. Это необыкновенно. В беде мы объединяемся, но как красиво, когда мы объединяемся в радости. Этот праздник — это настоящая радость. Я с удовольствием принимаю в нем участие. Трыквштала йхӏызгӏайыз Хӏапӏатӏ Ахӏмад гвыргъьара дукӏ шйылу цӏайымкӏуа йгӏайззаз тшырзынайырхауата йхӏватӏ. Хӏуагӏахъа бзидздза йырбахьу, йбергьыльу абаза уыжвгӏанчӏви эстрада артистква ракӏвымкӏва, абаза уагӏахъа хӏкультура мшы дрыпшдзатӏ Апсныла йхӏызгӏайыз артистквагьи. Йазалхта ари агвыргъьахъв далазларныс дгӏайтӏ Россияла йбергьыльу опера ашвахӏвагӏв Альберт Жалилов. Грустные звёзды в поисках ласки сквозь синюю вечность летят до земли. Море навстречу им, как в детские сказки. Лахӏварала йырчвыз, гвыргъьара зпщылаз, абабаракви абадырракви зщардаз, заманауыра угвы йтазлуш гӏаншарала йбайаз абаза уагӏа хӏкультура мшы ахъвлапын Черкесск къала гӏатызрыхӏвачвгӏвыс, ацӏх йалалкӏкӏгӏауа швгазигӏвала йызрылашаруз фейерверкла йалгатӏ. Къвбина йакӏвшауа Абаза олимпиада асахӏат 8 йалагатӏ. Ауагӏа псайспамцара тшгӏазыркӏкӏуан. Ари агвыргъьахъв зъанатӏала, зныбыжьла йапшым шӏыпӏа щарда йгӏатыцӏыз ауагӏа гӏалалтӏ. Щарда цӏуата йыззпшуаз ахъвмарраква, дасузлакӏгьи йгвыгъара гӏанарцӏабыргхуашта дхъвыцуата, апшдзараква дырзыхӏазырта дгӏадгылуан ахъвмарра. Апсшвымаква зымгӏвагьи пшдзата йгӏадрайгвун. Хӏйыздзыргӏвыпӏ Къвбина кыт ахъада Апса Расул. Уахьчӏвамшла абаза хъвмарраква Къвбина кыт йакӏвшитӏ. Зымгӏвадзугьи гӏахӏрайгвитӏ, хӏрайгвыргъьитӏ. Йагӏвсыз ахъвмарраква бзита йгӏахӏырбан, хӏкоманда бзита йгӏахъвмарын, ауи ахъазла Къвбина йгӏахӏыквдырпшын, йахьчӏва ахъвмарраква Къвбина йакӏвхӏыршарныс хӏгвыгъапӏ. Абар йхӏваз Къвбина кыт абзазагӏв Кӏвращын Хӏасана. Йчазу нкъвакъвра абаза уагӏа акыт апны йырчпитӏ. Йанкъвакъвуаштӏ топасрала, армспорт, лёгкая атлетика. Йанкъвакъвуаш абгу арезультат спортивный гьалам йынкъвхӏцауа, ауагӏа шабабуш, ркультура шдымрыдзуаш, йацацхърагӏуа йшгӏабзазуш, хӏыщта шхӏымрыдзуаш, абазара хӏзырхӏвауата хӏшгӏабзазуш ареспублика апынгьи адуней апынгьи. Къвбина кыт аспорт гвыргъьахъв уагӏата 3000 райхӏа азнакӏкӏытӏ. Абаза кытква ргвыпква ракӏвымкӏва, йбыжьбахауа абаза хъвмарраква йгӏарылалтӏ Апсны, Ставрополь крайла нартсана гвыпква. Анкъвакъвра пшдза зызбжьаз агвыпква рхӏазырща анадзара хӏагӏан. Дзачӏвызлакӏгьи зыхьызла дгӏахъвмаруа йцри кыт, къала шгӏатамхуш дащтата айгӏайра дазабакӏуан. Йапшым аспорт квпшыраквала рахӏа йцӏару, йщаласу, йымчхъву дгӏаурыбергьыльныс йгьмайрамызтӏ. Йауа ухӏварыквын, ари атшын йанкъвакъвуаз 315-гӏв йнадзуз ачкӏвынчви ахӏвсси арат аспорт хъвмарраква йрызпшуата бзита тшрыздрыхӏазыртӏ. Ажва йыхӏтитӏ Абаза уагӏахъа ахӏбачва рсовет аунашвачпагӏв Аубакь Мухӏадин. Йахьчӏва хӏкыт гвыргъьара ду тапӏ. Ари аспорт азгӏвадара акӏвымкӏвагьи ауагӏа, хӏуагӏахъа хӏабанарбитӏ, хӏащтаныкъвитӏ, хӏабадыритӏ. Акытква абар аистория адыритӏ, аныла хъарата, арыла хъарата ареспублика апны хъарата йбзазитӏ акытква, йгьащтаныкъвум. Ари азакӏыра хайыр йгӏалагаз щта йазыстахъу ауи акӏвпӏ. Щарда, заман щарда йалахӏ йанакӏвызлакӏгьи хӏхъвмаруа, хӏгвыргъьауа, агвыргъьара хӏшауа, абарса хӏабабауа, хӏащтаныкъвауа йстахъыпӏ. Гвымла йгӏайыз асасчва дрыуазаджвын Лачвышв Алимгьи. Са уахьчӏва сыгӏвзачваква скыт йалапӏ, поддержать счпарныс сгӏайтӏ, йрыцкӏырныс. Абазаква репш хъвмарра хӏыму швабыжта сайгвыргъьитӏ, арепш гӏахӏзычпауа хӏацӏагылта. Чкӏвынргӏа хӏыхъала арепш праздник швабыжта магӏны ду зхӏымапӏ, швабыжта йгӏахӏгвапхитӏ зымгӏвагьи. Уа йара спорт бзи убума? Ахӏа, саргьи заниматься счпахуейтӏ. Йачӏвыйа рыцӏа уыздкӏылу? Бокс сцитӏ. 3000 райхӏа уагӏа йшаквнагу апшта ргӏарайгвара, ррысасра йгьи рнадасхра хъвдаквцӏара ду шапщылу бзидздзата йгӏазгвынгӏвуаз апшвымаква абаза хъвмарраква швабыжта тшрыздрыхӏазыртӏ. Йзакӏымыз, йгӏвбамыз адгалра мшква ракӏвымкӏвагьи ахъвмарраква рымш бзидздзата тшгӏадырбатӏ. Уыс дукӏ, уыс пшдзакӏ йшалу швабыжта йзылазхӏвуз Къвбина кыт абзазагӏвчва хӏуагӏахъа рхъвмарраква йгӏалалыз дасузлакӏгьи дгвыргъьауа хӏолимпиада дшалазлуш йазынхатӏ. Ащыжь апхъа уалагата амацӏаураква йрылагатӏ, ауасаква рщытӏ, йхъвырцӏатӏ, ахӏвсса йгӏапаз рмажвадза рыдзра йалагатӏ. Ачашв, дзамгӏва къапщква, ажьыжвхьа, датшагьи йапшым рыцкъхъагӏа щарда рмацӏауыд Къвбина кыт ахӏвсса ара йгӏадгылыз зымгӏвагьи хъгӏата йдырчара ргвалата. Амацӏаугӏвчва дрыуазаджвын Быджь Фатима. Йахьчӏва ари апш мш хайырла хӏайззатӏ. Кыти-кыти йгӏатыцӏта йхӏызгӏайуаштӏ асасчвагьи. Ауат йырчӏахӏра хӏтахъыпӏ. Хӏмажвадза абар хвырчв-хвырчв хӏва йырчпитӏ, хӏжьы жвитӏ. Йалахӏ ари апш хайыр щарда Къвбина йгьи Хъазым абазаква ркытква шабгу йалахӏ щарда йтырша. Хӏйыздзыргӏвыпӏ Къвбина кыт абзазагӏв Хъвына Расим. Абар уахьчӏва хӏкыт мш хайыр акӏвшитӏ, мш баракьат. Машаллахӏ, ари уагӏата йазнагдаз. Чвгьата йхӏгвапапӏ хӏкыт йгӏарчпауа. Йалахӏ ужвыгьи сквшкӏныла, зкьныла, сквш щарда араса ари апш мш хайыр абаза уагӏа йаднакӏылуата, йазнагдауата йалахӏ йхӏырба. Машаллахӏ, ара мчыбжьыкӏ хӏпшцӏапӏ ачкӏвынчваква, амолодёжь, ахӏбачва, зымгӏва хӏацӏагылын, хӏацзакӏыта, хӏабаркӏыта, уали, уыскӏ йаъазтын зымгӏва йацахӏкӏуа ахӏвссаква, абан, машаллахӏ, зымгӏвадзугьи гӏватӏитӏ. Ауагӏа йшыргвапхуш, ауагӏа йшыргвапхуш, сейдрума. Ари апш мубара, ари абаза кытта, ари абаза уагӏата йазнадаз уыла дхаджьитӏ, угвы дхаджьитӏ. Аныла хӏайщчваква Абхазия йгӏатыцӏтӏ, аныла Турция йгӏатыцӏтӏ, машаллахӏ, йалахӏ хайырта йгӏащтӏих, хайырта йщтӏих. Щта, йшыгӏбаз апшта, Къвбина кыт абзазагӏвчва швабыж бзита тшрыздрыхӏазыртӏ арат анкъвакъвраква. Рызкъ хъагӏала, рызкъ баракьатла 3000 уагӏа йшаквнагу апшта йрызрайгватӏ йырзынадазтӏ. Ауи адгалра уыс йалаз зымгӏва аразы ражваква рзынахӏырхитӏ. Ужвы анкъвакъвраква хӏырзгӏахъынхӏвхпӏ. Спорт квпшыра щардала анкъвакъвраква джьгарта йакӏвшун. Аволейбол асра зымгӏва джьащахъвазгьи йщардагӏвын. Ара йгӏахъвмаруаз ахӏвсса ртопасра йаццауата хысрала анкъвакъвраква гьакӏвдыршун, ауат рпны зыла цӏару ажваба йташварныс зтахъыз гьмачӏмызтӏ. Швабыж джьащахъвата йакӏвшатӏ махъвшӏабакӏрала анкъвакъвраква. Ауи йалаз аспортсменква рхӏалъара гӏаквхта хгвыпкӏта йшахатӏ. Ачкӏвынчва швабыж йрымаджьащахъван ркъаруква йырпшырныс. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ ари аспорт квпшыра зымаджьащахъву ансисквша рпхьадзара йшалахӏауа. Йауа ухӏварыквын, лахъвгӏахъасракӏла зкъару рцӏа ймчу бергьыльхитӏ. Арат анкъвакъвраква рпны айгӏайра гӏатигатӏ йбергьыльу аспортсмен Кьанджьа Альберт. Къвбина апны ари апш мероприятие Абазинские игры. Акытква йатыцуан, йагӏитӏ спортсменква. Саргьи выступать счпун армспорт апны, сайгӏитӏ. Арат абаза хъвмарраква рпны хвитабакӏрала агӏатгара щарда йырзынадзахьу йбергьыльу аспортсмен Ныр Исмаил «Становая тяга» хӏва йызпхьауа аспорт квпшыра апны абаза уагӏахъа хӏгӏатгараква зну акнига далашвауата килограмм 310 щтӏихтӏ. Ауыгьи йджьаумщушта йгьаъам. Атшын зымгӏва йапшым аспорт квпшыраквала спорт шӏыпӏа щарда рпны анкъвакъвраква акӏвшун. Футбол абзибагӏвчва йджьащахъву ахъвмарща гӏаддырбатӏ аспортсменква. Абаза олимпиада йгӏалалыз ауагӏа анкъвакъвра щарда йырлахъвхатӏ. Абар ари агвыргъьахъв акӏвшащала йхӏвауа ВААК йхӏаракӏу асовет апредседатель Эгьзакь Мусса. Ари хӏспорт хъвмарраква рпны ара спорт квпшыра щардала уахьчӏва хӏычкӏвынчвагьи хӏыхӏвссагьи йабакӏитӏ арса згӏвадара пшдзакӏ азбжьата. Уара ухъатала уызпшхьайа, спорт квпшырата рыцӏа йуаргванйа, йгьгӏалукӏыргӏазйа? Ауагӏа ргвы йыргвапхауа, рыцӏа ргвы йалахӏауа ауи акӏвпӏ сара сыхъала зымгӏва йраквху. Йхӏчпауа йхӏхауа йахьчӏва швабыж ауагӏа рнашхквагьи ргвыгъакварагьи швабыж йапсаххьатӏ. Йаншауа бзипӏ, абар щардата йалапӏ, йанбаъуз акытква зымгӏва тшазхӏкӏкӏуа, щардата хӏайгвыргъьауа, уарада цахӏхӏвауа хӏацахӏуа, абар ажвапӏта араса зкьы-зкьыта ауаса тшаназхӏкӏкӏуаз. Умащала, ачкӏвынчваква йынхауагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ, сквшипхьадза рыцӏа бзи йырчпитӏ, ауагӏагьи рыцӏа щардата йгӏаднакӏылитӏ. Ари атшын аспорт хъвмарраква ракӏвымкӏвагьи ахӏвахӏвра ажваквагьи щардан. Ара йгӏадгылыз ауагӏа азаджв-азаджв гвыхътӏыла йайхӏвахӏвуан, асасчва ажва пшдзаква рзынадырхун. Хӏреспублика спортла аминистр йтарагылагӏв Агыр Мурат Къарча-Черкес Республика йахъыцӏуа асквша 100 йадахӏвуа абаза хъвмарраква радгалагӏвчва аразыра ажваква рзынайырхатӏ. Ари атшын Къвбин акыт йауу аспортсмен шӏакъва Псыргьан Расул, дукӏ мцӏуата хвитабакӏрала Россия апхъагылара апны йхпахауа агыларта гӏатызгаз, асуагӏакви ахӏвахӏвракви йквнадыргатӏ. Апшыгӏвчва рахӏа бзи йырбауа анкъвакъвраква йрыуапӏ аркъан ахъра. Ауат акӏвшуз ашӏыпӏа апны ауагӏагьи ацӏырбыжьгьи рахӏа йщардан, дзачӏвызлакӏгьи аркъан йахъуа йгвып апхъагылара йазынайырдзушшва йазибауа, йыргвышхвауа дырзыцӏыруан. Ари атшын йакӏвшаз анкъвакъвра щарда йрылаз зымгӏвагьи апхъагылара йазабакӏуата, айгӏайра йазычвырхъауата йрылшуз гӏадырбатӏ. Ауи апшта апхъагылара апшвымаква акъвбинаква йыргатӏ. Йгӏвбахауа агыларта Албыргӏан кыт ргвып йырчвхатӏ, йхпахауагьи йащтагӏайуа абаза олимп хъвмарраква зпны йакӏвшуш адарыкъва кытква йырчвхатӏ. Йайгӏайкваз асогӏакви арчвхъвагакви рквнадыргатӏ. Агӏамта агӏаншараква «Ауагӏа» радиопрограмма ауыла йалхӏыргитӏ. Абзираква швщардазтӏ.